Dusára nomborot báiye fusár goijjíl de wozur sunnot ókkol ki ki? Awwalon sunnot háre hoó? Sunnot hoó de ما يثاب فاعلها ولا يعاقب تاركها. Sunnot hoó de endilla hodún ham, ziín goróiyare suwab diya za, ziín nogoróiyare honó doronor azab diya noza. Te hétolla bóliyore wozur ze sunnot ókkol aññí ehón boyan goríyum, iín gorídde óile beci beci suwab óibo, kintu nogorídde óile óde wozu thík ói zaibói goi, nogoré kiyólla bóli hoiyóre azabó diya nozaibó. Te wozur sunnot ókkol iín óilde ek nomborot wozur cúruttún bismillah foron. Zendilla niki Sunanut Tirmizir 25 nomboror hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Ze maincé wozur cúruttún Allar nam noloibó, manúic íbar wozu kamil noóibo. Te bismillah keéngoríyore hoiyúm? Añára zodi bismillah eddur hoódde óile fariyúm, otóba honíkka zodi saádde óile bismillahir rohmanir rohim eddur hoiyé faribó, otóba honó honó hadisor mazé bismillah walhamdulillah eddur aiccé de asé. Mane de honó uggúa fori fariyúm. Wozur dui nomboror sunnot óiye de ki miswak gorón. Zendilla niki Sahih Ibnu Huzaimar 140 nomboror hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallame formade, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. Zodi aññí añár ummotor uore bór óibo de yíanore bói nogoittám, aññí fottí wozur woktór mazé miswak gorónnan foroz gorí ditam. Ehón aññí foroz gorí dile añár ummote honó amol gorí nofaribó né, en hoiyóre hoó de aññí foroz gorí nodidde. Toi hadis ibáttun buzá zadde ki bóli hoilé, fottí wozur woktór mazé miswak gorónnan sunnot. Toi añára miswak hotókkunot goríyum, yíanor sombonde ahle elomor duwá koul asé. Ebbe wozu cúru nogoitté añára miswak gorí fariyúm, otóba zeéñtte kuli goríba, kulir fúañti añára miswak gorí loi fariyúm. Ahle elomor duwá koul asé, ze honókkan mutabek ki gorí faribá, amol gorí faribá, honó osubida nái. Wozur tin nomboror sunnot óiye de dunú hátore kobdi foijjonto, yáni dunú hátor ze ki asé yá, girá asé yá, girá foijjonto tinbar dúon jinis yíano sunnot. Zendilla niki Sahih Bukharir 164 nomboror hadis, Sahih Muslimor 226 nomboror hadis, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu, tañí wozu goijjé. فغسل كفيه ثلاث مرات. Íbaye dunú hátore kobdi foijjonto tinbar dúiye. Yar bade lamba hadis asé. ثم قال, yar fore Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu hoódde, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. Hoódde aññí Rosul sallallahu alaihi wasallamore nizor sóge deikkí de, aññí zendilla wozu goijjí, húbuhú endilla ki goijjé de, wozu goijjé de. Wozur sair nomboror sunnot óiye de المبالغة في المضمضة والاستنشاق. Yáni kuli goríbar cómot de bála goríyore kuli gorón, ar nakor mazé faní dibar cómot bála goríyore nakor mazé faní don. Bála gorí kuli gorón mani faní loiyóre, faníre galor sairó mikká gúra foribó. Endilla nakor mazé bála gorí faní don mani nakor mazé endilla gorí faní thana foribó de, nakor norom háñddi foijjonto foóñse de endilla goríyore faní thana foribó, zeéne nakor hosora bisora ziín niki asé iín bair ói zagói. Endilla goríyore nakor mazé faní diya foribó. Zendilla niki Sunanut Tirmizir 788 nomboror hadis, Lokit ibnu Sobira rodiyallahu taala anhur rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formade, وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Hoódde tui bála goríyore nakedi faní thanibi, há, ruzadar ódde óile beci giya goríyore faní no thanis, kiyólla ruzadar ódde óile faní thanile atikká mikká faní mikká goli boi diba, e hotálla. Wozur fañs nomboror sunnot óiye de تخليل اللحية الكثيفة, honíkiyar dari zodi góno óiye de óile ínore kilal gorón. Yáni darir bútore faní foóñse fán goríyore, endilla gorí bála goríyore ki gorón? Wozu gorón. Zendilla niki Sunanut Tirmizir 31 nomboror hadis, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ فخلل لحيته. Rosul sallallahu alaihi wasallame wozu goijjé, ar Rosul sallallahu alaihi wasallame darire ki goijjé? Kilal goijjé. Yar bade só nomboror sunnot óiye de تخليل أصابع اليدين والرجلين. Dunú hátor ar dunú théngor oñl ókkol ziín niki asé, iínore ki gorón? Kilal gorón. Zendilla niki Sunan Abi Dawudor 142 nomboror hadis, Hozorot Lokit ibnu Sobira rodiyallahu taala anhure Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع. Hoódde tui wozure kamel goríyore goris, ar oñl ókkolor mazé ki goris? Kilal goris. Te oñlor mazé keéngorí kilal goribo? Átor oñl ziín niki asé, iín toshbik goríyore kilal goribo, átor oñlor kilalor torika óiye de ki, ikká goríyore kilal goribo diya. Amma théngor oñl ziín niki asé, iínore átor kinnol loiyóre ki goribo? Kilal goribo. Zendilla niki sóhi hádisor mazé aiccé, Sunanu Abi Dawudor 148 nomboror hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallame, إذا توضأ دلك أصابع رجليه بخنصره. Rosul sallallahu alaihi wasallame zettót mazé wozu goitto, Rosul sallallahu alaihi wasallame théngor oñl ókkolore kilal goitto de nizor kinnol loiyóre. E hádis ibáre Imam Malik rohimahullaye tahsin goijjé. Yar bade 7 nomboror sunnot óiye de Wozu goríbar cómot de wozur ze aadá ókkol asé, ér bútottún dendha horgán age dúon. Masalan, añára át dóidde óile den át age diyum, endilla théng dóidde óile den théng age diyum. E yián óilde ki sunnot. Zendilla niki Sóhi Bukhárir 168 nombor hádis ar Sóhi Muslimor 268 nombor hádis, Hozrot Ma Aisha rodiyallahu taala anha formadde, كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. Hozrot Rosul sallallahu alaihi wasallame fosón goittó dendha hottú cúru gora. في تنعله, zuta findár mazé, zuta findár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame agottú den thénge fintó, وترجله, ar matá añsurar mazé agottú dendha hottú añsuittó, وطهوره, ar fobitrota orzon gorar mazé, yáni wozu gora, gusól gorar mazé agottú dendha hottú cúru goittó, وفي شأنه كله, fottí ekkán bála hamor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame dendha hottú cúru goittó. Masalan, kuruta gaadder agottú den hát dhukaibo. Endilla fen finder honikiyé agottú den théng dhukaibo. Fottí bála hamor mazé dendha hottú cúru gora, yáni deki Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Wozur ancto nomboror sunnot óiye de at-taslith, yáni zedún dúa fore de aadá ókkol asé, ongo ókkol asé, inore tinbar tinbar gorí ore dúon. Zendilla niki Sunanu Abi Dawudor 135 nombor hádis, Sunanu Nasair 140 nombor hádis, Hozrot Amr ibn Shuaibe nizor bafottún, tañí nizor dadattún rowayet gorer, جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله عن الوضوء. Uggwá Arabi, uggwá boddu, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre wozur befare sual goijjé. فأراه ثلاثا ثلاثا. Rosul sallallahu alaihi wasallame ibare tinbar tinbar gorí wozu gorí deháiye. ثم قال, yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, هكذا الوضوء, wozu óilde endilla gorí goríba diya. فمن زاد على هذا فقد أساء وتعدى وظلم. Honikiyé yattú aró beci zodi goijjé de óile, saribar, fañsbar dóri dóri dúiye de óile, ite ekkán hóraf ham goijjé. Kiyólla, ite Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar muhálofot goijjé de tolla. وتعدى, ar címa longon goijjé, hód tajabuzi goijjé. Kiyólla, ite Rosul sallallahu alaihi wasallame de tinbar ekkán dárjo gorí diye, yíanottún aró beci gorí goijjé de tolla. Te húlasa hotá, tinbarottún aró beci no diyum. Te tinbarottún aró beci hoñtté fua zaibo de? Tinbarottún aró beci fua zaibo de. Foila masalan añí ekbar